ma, a la neemoolu la minnu be nunkuriŋ aniŋ minnu be lankelemariŋ. Wo tambiriŋ koolaa m be salli la n na kiilaa baa kaŋ miŋ keta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la dunkewolu, aniŋ moo-morondiŋ ye a bula sinfaanoo moo saatoo la fo janniŋ luŋ miŋ na Ala be a la ɲiŋ bankoo ɲiŋ kee taa la. M baadiŋ musilimoolu, m be wo silanfaŋo ye atolu muumee la kew Ala ɲaasilaŋo la kulloo niŋ bankewo to. Niŋ moo miŋ ye Ala ɲaasilaŋo soto, ite le ye kuwo bee soto. Niŋ moo miŋ fanaŋ foota Ala ɲaasilaŋo la, ite Maarii la duniyaa naa keta i bulu kasaaroo niŋ perdoo ti. M be Ala daani la, Ala kana n na duniyaa naa ke ɲiŋ basaa kenseŋo ti. M baadiŋ musilimoolu, atolu Ala la joŋolu, m fele ŋa n ɲaatiliŋ luŋ taŋ baa la, ŋa n ɲaatiliŋ karoo la, karoo miŋ ye a loŋ ko a be buuɲaariŋ, a be kototaariŋ, kari te jee sankari 12 to, miŋ fisiyaata sunkari karoo ti. Bari a fele, a doo be a to, a tuta n na teema hours dammaa le mu. A doo be a to, a tuta n na teema tili kiliŋ dammaa. Kaatu n ko bii, niŋ tiloo boyita, m be karoo ɲiniŋ na le. Niŋ a moyita ko karoo jeta, m be suŋ na le. Sika wo sika maŋ tara jee. Ala maŋ ɲiŋ maamaabendi la sunkaroo la. M baadiŋ musilimoolu, hani ɲiŋ jaamaŋo kono, seruŋ, i niŋ doolu le ye sunkaroo suŋ. Bari bii, i maŋ tara maabeeriŋ fee jaŋ saayiŋ teŋ. A be siyaariŋ ne, a konte. Ite Ala ye ite miŋ tu jaŋ, i be baluuriŋ, i maŋ feŋ ke Ala la tabaaraka wa taala. I maŋ feŋ ke a ye, a ye i tu jaŋ. A ye miŋ fanaŋ taa, a ye a samba, wo fanaŋ maŋ baara kuruŋ ke Ala la, a la waatoo le siita, a taata. Minnu taata, Ala maŋ neema niŋ kafari ke i ye. Ala maŋ i laajaŋo sooneyandi la. A be wolu kono n na alifaa miŋ be siiriŋ jaŋ nuŋ ɲaato jaŋ. Juma wo juma niŋ i naata, i ka a tara jaŋ ne. Seruŋ niŋ a ye a suŋ ne, ɲinaŋ a te jaŋ. Ala maŋ a la kaburoo sumuyaa la. M baadiŋ musilimoolu, wo le ye a tinna salafoolu tarata le nuŋ, niŋ sunkaroo ka naa, i ka i faŋ maabendi sunkaroo la, i ka durukotoo baa ke, i ka i tee siti, i ka Ala batu sunkaroo kono, ko ɲinaŋ ne mu n na sunkari labaŋo ti. N te sunkari doo je la koteke. Ntolu niŋ atolu duŋ, m baadiŋ musilimoolu, ntolu niŋ sunkaroo naata le, n na caakaanoo ka siyaa. Niŋ sunkaroo naata le, n ka tiyaatari siyandi, ka moolu borindi sunkaroo la, ka moolu kamfandi sunkaroo kamma la, ka moolu masilandi sunkaroo la naa la. Kiilaa na saahiboolu tarata le nuŋ, niŋ sunkaroo naata, i ka ɲoo konotodiyaa, i ka ɲoo seewondi, a ka a fo i ye ko sunkaroo naata, kari barakamaa, kari horomariŋo. Bari ntolu bii, n ka series de dadaa puru sunkaroo ye. Every day ŋa domandiŋ ke, koŋ, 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 jumaa le mu sunkaroo le maŋ a se bori. Ka moolu masilandi sunkaroo la. Niŋ miŋ siita, niŋ i la waatoo, i la Christmasoo siita, waranto niŋ December naata, i buka i je i ka tiyaataroo dadaa puru i la December kamma la. Ite musilimoolu, muŋ ne ka i duŋ ɲiŋ to? Ka moolu masilandi sunkaroo la naa la. Sunkaroo maŋ ke feŋ ti. Ala batu karoo le mu, ŋa n faŋ sasi ŋa Ala batu a kono, a banta. Bari domoroo miŋ ye a loŋ ko a ye moo bee kijafarandi. I ka domoroo ke tiloo kono siiɲaa saba, sunkaroo fanaŋ i ka domoroo ke siiɲaa saba le. Daasaamoo, kontoŋo niŋ siimaŋo. Sunkaroo kono suuroo, aniŋ niŋ i ye suŋo teyi, aniŋ niŋ i naata naafila saloo la, niŋ i pareeta, siimaŋo fanaŋ be jee koteke. What is different? Difference o miŋ be jee, wo le mu tilibula domoroo le bulata. Kari kiliŋ dammaa. Ala ko Quraanoo kulubaa kono, ayyaaman ma'duudaat. A ko tiloolu le miŋ ye a loŋ ko i be konteeriŋ, kari kiliŋ. Kari 11 i si a bee ke domoroo la. Ala maŋ i sasi ka waajiboo laa i kaŋ ko i ye suŋ. Fo niŋ i faŋo ye baraaji suŋo miŋ suŋ i faŋ ye. Bari Ala ko Quraanoo kulubaa kono, muŋ ne ye a tinna suŋo faŋo naata? A ko atolu moo minnu ye a loŋ ko ali be limaaniyaariŋ, ate Ala le ye suŋo ke ntolu kaŋ waajiboo ti, komi a ye a ke moolu kaŋ waajiboo ti, minnu ye ntolu saabaŋ, puru muŋ kamma la, n si ke Ala ɲaasilannalu ti. Wallaahi, suŋo koleyaata le de. A ɲoŋ Ala ɲaasilaŋo maŋ tara keeriŋ. Wo le ye a tinna Ala ko, "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Suŋo mu nte Ala faŋo le taa ti, anduŋ nte Ala le be suŋ na joo la. A buka a fo malaayikoo ye ɲiŋ dii a la de. A buka a fo moo kote ye ɲiŋ dii a la de. Ala ko nte faŋo le ka suŋ na joo, kaatuŋ ko Ala ɲaasilaŋo le. Moo si tara a sunta koridaa kono, a ye suuroo domo. M bee ye a loŋ ne dindiŋyaa waatoo, i ka a fo ɲaamiŋ Suruwaa kaŋo la oori kir. Da ŋa oor be pare, ŋa dem school, ŋa lekka foofu noonu, sagi a ye suñu laajte nga ne man tey ooruma. Wala tey dama bitandeku, oori kir, ñépp ñoo ko fi defoon seen time xale. Waaye loolu aka bari si society bi léegi nii. Fii ngay gis boroom kër buy oor si kër gi, bu demee liggéey mu lekk foofu noonu, nee na man docteur nee na bu ma woor. Te fekk moom xam na ne digganteem ak diggante Yàlla ne moom woorut. Yal nañu Yàlla musal façon jëf jooju noonu. Ala maŋ n tanka la ɲiŋ daajika kuruŋo la. M baadiŋ musilimoolu, atolu Ala joŋolu, Quraanoo jiita ɲiŋ karoo le la. Sunkaroo kono, kabiriŋ Ala ye a kana Lawhul Mahfuz, a jiita sunkaroo le kono. Kono sunkaroo kono moo ɲanta Quraan karaŋo siyandi la le. Imam Malik, kari 11 a ka a bee ke karandiroo le ti Kiilaa la jaamaŋo kono Madina. Bari niŋ sunkaroo naata, a ka karandiroo bee bula le, a ka biti Kuraanoo le kaŋ, a ka Kuraanoo karaŋ. Naa moo foloolu miŋ be hani ɲiŋ bankoo kaŋ Gambia, ŋa i tara wolu ɲaama. Niŋ sunkaroo naata, i ka alifaa bee je a niŋ a la Kuraanoo somandaa janniŋ a be funti la. Bal hani niŋ a maŋ ke sunkaroo ti, wurdiyoo ka tara i bulu Kuraanoo kono. Niŋ sunkaroo naata, i ka doo lafaa i la wurdiyoolu kaŋ. Bari ntolu dindiŋolu minnu ye a loŋ ko Kuraanoo karaŋ koyita m ma, moo jamaa fanaŋ ŋa a tanka, sunkaroo ka naa le fo a ye funti, hani siiɲaa kiliŋ a buka a jindi noo. هذا عيب علينا. Ɲiŋ mu ayiboo le ti ntolu ye. N ka a fo ko ɲiŋ moo keebaa foloolu miŋ maŋ feŋ loŋ, i maŋ tara feŋ kalamutariŋ. Bari itolu tarata le nuŋ niŋ sunkaroo naata, i ka biti Kuraanoo kaŋ. Ite miŋ ko i ye feŋ loŋ, sunkaroo ka naa le fo a ye baŋ, i maŋ Kuraanoo jindi. نعيب زماننا فالعيب فينا. Ntolu ka a fo n na saatee tiɲaata le, n na fenkoo tiɲaata le, bari porobuleemoo faŋo be ntolu le ma. Ntolu le faŋo maŋ ɲiiɲaa, maŋ beteyaa. Niŋ ɲiiɲaata, niŋ beteyaata, wallahi saatee be ɲiiɲaa la, a be beteyaa la, a be tobeŋ na le. Ala maŋ n na saatee beteyandi la. N baadiŋ musilimoolu, sanjaanewo fele. Moo wo moo i ye arijanoo saŋ i faŋ ye. Moo wo moo i se koridaa loo i faŋ ye arijana. Arijana la luumoo fele a loota. M bee ye a loŋ ne Ala ko Kuraanoo kono, kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a lankenemandi hadiisi sahayaariŋo kono. A ko, ألا إن سلعة الله الجنة، ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Ala la marsandiisoo, a soŋo seerita le. Bari a ko Ala la marsandiisoo tinewo mu muŋ ne ti? Arijanoo. Bari ɲiŋ sanjaanoolu naata, a ka a soŋo feeyandi le. I ye domandiŋ ke, i ye arijanoo soto. I ye domandiŋ ke, i ye arijanoo soto. N baadiŋ musilimoolu, ɲiŋ luumoo kara naŋ a ye tambi moo la, a ye a tara ko i maŋ koridaa loo i faŋo ye arijana. Ala maŋ Ala batoo sooniyandi la n niŋ ali muumee la ye ɲiŋ sunkaroo kono. Ala maŋ ɲimmaa dundi la sunkaroo kono ka ɲimmaa funtindi. Bari ntolu Gambia a kabakuwo warata baake. Moolu le be n ɲaato, minnu ye a loŋ ko ŋa i tomboŋ, ŋa i bula palaasoo to ka a fo ko ɲinnu le mu n na diina ɲaatonkoolu ti. Niŋ i ye miŋ fo rek ntolu ŋa a bula a nooma, niŋ a keta miŋ ti a be itolu le kuŋo kaŋ. Bari wo buka ke jaŋ de. Ntolu ka a bee ke nendiroo le ti aniŋ coocoo. Niŋ ŋa a moyi ka karoo je taa, ali ŋa suŋ. Niŋ i naata i ye announcementoo dii moolu la, Supreme Islamic Council, i ye announce ka a fo ko karoo jeta jana le, ali suŋ, ali ŋa suŋ. Niŋ i ko fanaŋ announcementoo naata, moo kana suŋ, n kana suŋ, a maŋ jari coocoo la. M bee mu, m be Ala kiliŋo le batu la. M bee ka naa Ala batoo la ɲiŋ sunkari kiliŋo le kono. Wo maŋ ɲaŋ na coocoo siyandi la. Karoo ka je santoo to, Kombonkoolu si a fo ko n te suŋ na. Karoo ka je Kombo, Santonkoolu si a fo ko n te suŋ na. Ntolu la saatee, n na mooribaa, a ko moolu kana suŋ. Fo i la mooribaa ye wo le kii ite kaŋ? Wo le mu ite la annabiɲoŋo ti. Tooɲaa le, moo ɲanta i ɲaa ka la moo la le, i ka i la diinoo taa moo miŋ bulu. Bari de, a ka a fo i ye, قال الله وقال رسوله, niŋ a ko wo le fo a bula a nooma. Bari niŋ a ka a faŋ na niidiyaa le fo, n faamaa keta teŋ ne, n momo mu teŋ ne ti, n na ɲiŋ mu teŋ ne ti, a buka a fo i ye kiilaa ko teŋ ne, Ala ko teŋ ne, kana a bula a nooma. Ɲiŋ diinoo, Ala ko, kiilaa ko, sahaaboolu ko, salafoolu, moo kendoolu minnu tambita i ko, niŋ a maŋ ke wo ti m be a fayi la karandaŋo la. Ala maŋ jeerindi la tooɲaa la. Ala maŋ m bee jeerindi la tooɲaa la. N baadiŋ musilimoolu, seriŋ niŋ doolu ye a suŋ ne ɲinaŋ m maŋ i tara. Ɲiŋ jaamaŋo foto ko, seriŋ niŋ doolu ye sunkaroo dati i maŋ a labaŋ. Bii faŋo teŋ, musukeebaa doo banta, Sarakule musoo le mu, salifanaa baadoo be Kanifing. A piripireeta le puru ka a fo ko n fanaŋ ɲimmaa, Ala maŋ ɲimmaa dundi la sunkaroo kono, ite ko teŋ, Ala ko teŋ, a be tu la Ala taalu la. Taa wo te baayi la. Taa kay wo te baayi la. Bari ali ŋa a ɲiiɲandi janniŋ taa be naa sii la ntolu muumee la bee ma. Wo le ye a tinna salafoolu tarata nuŋ i ka Ala batu sunkaroo kono. Ko ɲinaŋ sunkaroo le mu n na sunkari labaŋo ti. I ka Ala batoo tobendi a kono, i ka a ɲiiɲandi a kono, i ka niiroo fanaŋ siyandi. Niiroo, niŋ i ko niiroo Gambia, moo bee ka a miira fankamaalu dammaa le ɲanta a bondi la, hani. Ite fanaŋ domandiŋo miŋ be i bulu, i fanaŋ si a dii moo la. N na baadiŋ doo, Ala maa joo la kayira la, 7000 bags of rice, a ye wo le dii Gambianoolu la. 2000 bags sugar. Ala maa n naa joo la kayira la. Ala maa ke la a ye arijanoo sababoo ti. Niŋ ɲoŋo siyaata saatee kono, fuwaareyaa be talaa la le. Ala maa ɲoŋo siyandi la saatee kono. Moo kiliŋ dammaa. 9 million plus, a ye wo le dundi maanoo niŋ sukuroo to ka a dii fuwaaroolu la ka a talaa saatee kono. So, ate mu fankamaa le ti, jazahullahu anna khairan. Niŋ ite fanaŋ moonoo, wuli kiliŋo miŋ be i bulu, i fanaŋ si kemoo bondi jee i ye a dii moo doo la baŋ. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Moo wo moo la semboo daŋo, i be wo le dii la. Kiilaa alayhi salatu wassalam, ate le mu fonnansireeta moo bee ti. A ka niiroo ke le, a bulubaa ka a dii ɲaamiŋ, a maraa fanaŋ ka a dii wo le ɲaama. Bari i tarta le nuŋ ka a fo ko niŋ sunkaroo naata, a ka niiroo ke, a ka niiroo dii ka tambi hani fo ɲoo ti miŋ ye a loŋ ko a be pancaŋ bulariŋ. Kiilaa alayhi salatu wassalam. Miŋ tarta le nuŋ a ka sii le kari kiliŋ, dimbaa buka mala a la koridaa kono. Bari niŋ sunkaroo naata, a ka niiroo dii le ka tambi fo ɲoo ti miŋ ye a loŋ ko a be pancaŋ bulariŋ. Ali m bee ŋa durukoto, ŋa arijanoo saŋ n faŋ ye, ŋa koridaalu loo n faŋolu ye, ŋa hina fuwaaroolu la, ŋa hina miskiinoolu la, ŋa hina n na jaamanto almaamoolu la, ŋa hina moolu la minnu be n fee ɲiŋ jaamoolu kono, i ka i la dookuwo bee bula ka naa moolu salindi tarawih. Feŋ maŋ tara i bulu. Niŋ ali ye a je i be ɲiiɲaariŋ, i be motobaalu kono, i ye i la dondikoolu paasi, itolu faŋolu le mu fuwaaroolu ti. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a mina ta'affufi. Jaahiloo ka a miira ko ɲinnu mu fankamaalu le ti, fammutoo sababoo kamma la. A ye a faŋ ne muta bari feŋ te a bulu. Nte maŋ a fo moo ye a dii nte la de. Alhamdulillah, miŋ be m bulu a ye n wasa. Bari ŋa moolu le loŋ, i be looriŋ ɲiŋ yaa to, i ka n kawandi, i ka moolu salindi, feŋ maŋ tara i bulu. Ali ŋa hina i la. Ala maŋ bee jeeri n na tooɲaa la. Ala maŋ ke la kumoolu moyilaalu ti. Niŋ ŋa i moyi fanaŋ, Ala maŋ ke la baaralaa ti kumoo ye. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي